Вулавӑшсенче ӗҫлекенсем халӑха кулленех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнекесемпе тата ҫыравҫӑсемпе паллаштарма тӑрӑшаҫҫӗ. Поэтсемпе писательсем хӑйсем те вулаканпа библиотекӑсенче тӗл пулаҫҫӗ. Республикӑри тӗп вулавӑшпа ҫыравҫӑсен пӗрлешӗвӗ малашне тата та ҫывӑхрах пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Наци библиотеки вулакана кӗнеке е хаҫат-журналпа тивӗҫтернисӗр пуҫне вуншар тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелет. Чи пархатарлисен шутӗнче ачасемпе ҫамрӑксене вулама хӑнӑхтарни, кӑсӑклӑ та асамлӑ тӗл пулусенче ҫыравҫӑсемпе паллаштарни. Библиотека пуҫлӑхӗпе Светлана Стариковӑпа профессиллӗ писательсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Геннадий Максимов малашнехи ӗҫсене палӑртакан килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ун пек килӗшӳ вот, наци библиотекипе профессионал писательсен тата ытти союзсем те ман шутпа туман. Вот, кун пек килӗшӳ килӗшӳ мӗн? Вӑл яваплӑх. Вот, вӑл яваплӑх чи кирлӗ. Вӑл хут ҫинче кӑна юлмасть. Вӑл яваплӑх. Мӗншӗн авандар мар пулать. Енчен те эпир ҫав пек килӗшӳ турӑмӑр пулсан, хамӑр ӗҫсене тума пулмастӑр пулсан. Вот, ҫав вӑхӑтрах эпир ӗҫсене ӗнтӗ нумай ӗҫ тунӑ-ха ӗнтӗ яланах. Библиотекарьсем вӗсем, писательсемшӗн чи кирлӗ ҫынсем. Историн пысӑк пулӑмӗ пулса иртет. Мӗншӗн пек калатӑп? Мӗншӗн тесен чӑнах та тӗрӗсех палӑртрӗҫ. Юлашки 20 ҫул хушшинче чӑваш литературине куҫарас ӗҫ, ӑна пропагандӑлас ӗҫ халь пӗр писательсен союзӗ ҫинче кӑна мар, ҫак.